Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham txog txhais npau suav. Nyob rau zaj video ntawm no, kuv yuav los txhais txog npau suav pom noj dib. Yog hais tias nyob nyob ua cas koj cia li ua npau suav pom hais tias koj noj noj dib no na yom, koj nim mus de tau ib co dib ntau ntau los koj tab tom noj mas qab tshaj plaws li, thiab koj nqhis tshaj plaws. Ces txhais tau hais tias lub sij hawm tam sim no ces koj tab tom ntsib ntau kev khwv los yog ntsib ntau kev txom nyem. Lub sij hawm no koj yeej tsis tshua muaj nyiaj siv, tsis tshua muaj nyiaj yoom li. Koj txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los yog txoj kev ua laj ua kam, nws yuav mus tsis tau zoo rau lub sij hawm no kiag li. Chaw yoom mas nws yeej muaj ntau kawg nkaus li, tab sis mas yeej tsis txaus nyiaj rau koj yoom li. Yog li lub sij hawm no koj yuav ntsib kev khwv li ib ntus li mus li ib ob hlis. Yog hais tias yus ua npau suav pom yus noj txiv, tsis hais noj dib los yog noj txiv hmab txiv ntoo txiv ub txiv ni los kuj yog. Tsuav hais tias koj ua npau suav pom hais tias koj noj txiv xwb, ces nws kuj txhais tau hais tias lub sij hawm tsis ntev tom ntej, yog kuj yog hais tias lub sij hawm tam sim uas koj tab tom ua npau suav ntawd ntag, ces nws txawm yog lub sij hawm uas koj ntsib ntau kev khwv ntau kev txom nyem thiab tsis muaj nyiaj siv. Tej yam uas koj xav tau coj los mus txhawm rau koj lub neej ces yeej tsis tau raws li koj lub siab xav kiag li. Tej lub sij hawm uas koj ua npau suav li no mas koj tsis txhob mus nrog luag txais nyiaj los mus nqis peev tej. Yog hais tias koj txais nyiaj los mus nqis peev rau lub sij hawm no ces nws yeej ua tsis tau, vim hais tias tej lub sij hawm koj ua npau suav li no ces yog lub sij hawm uas yus hmoov phem kawg nkaus li. Zaj npau suav pom noj dib ces nws tsuas txhais tau li no xwb. Thov foom koob hmoov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tau txhua tsav yam raws li koj lub siab xav. Yog hais tias koj tseem muaj zaj npau suav twg uas xav kom kuv txhais ces kav tsij sau rau hauv qab. Yog hais tias kuv txawj txhais los kuv mam li muab coj los txhais rau koj. Nco ntsoov subscribe tshooj YouTube ntawm no, thaum twg kuv tso koj thiaj li pom. Ua tsaug ntau. Yog hais tias koj ua npau suav li no, ces txhais tau hais tias tsis ntev tom ntej no xwb yeej yuav muaj ib tug neeg tuag li na yom. Ua npau suav pom dej daj daj, ua npau suav pom ntoo vau, ua npau suav pom yus ntov ntoo, ua npau suav pom ntoo qhuav, ua npau suav pom tsheb loj ntog toj, ua npau suav pom caij nees dawb, ua npau suav pom nyuj twm ntog toj, ua npau suav pom yus muag nyuj muag twm los puas yog yus muag tsiaj muag txhuv, ua npau suav pom nyuj twm tuag los yog ua npau suav pom tsiaj pom txhuv tuag. Yog hais tias yuav yog yus ib tug txheeb tug ze uas ze ze yus koom xeem, koom niam koom txiv los puas yog yus cuab xeem, yog ib tug tuag kiag ces yus yuav ua npau suav li no. Yus yuav ua npau suav pom yus muag nyuj muag twm, yus muag tsiaj muag txhuv, los puas yus yuav ua npau suav pom yus tus npua kiag los puas yog yus tus nyuj kiag tuag lawm li na yom. Yog hais tias yus cov kiag thiab yus yuav tau mus koom lub ntees, ces yus yuav ua npau suav pom yus hu hu nkauj, los puas yog yus hu hu khawv txhiaj li na yom, los puas yog yus lom zem tshaj plaws li no ces txhais tau tias yog yus ib tug txheeb ze yuav poob. Yog tias yog cov deb xwb ces yus yeej ua npau suav pom li cov pog tas kuv hais xwb li na yom. Luag tej laus pheej muaj ib txoj lus piv hais tias tshuab qeej tsis cuag xuav, saib neeb tsis cuag npau suav, ua cas nws yeej los yog tiag tiag. Yog hais tias yuav muaj ib qho dab tsi tshwm sim ces yus yeej ua npau suav pom ua ntej lawm. Tsuas yog hais tias tej zaum yus tsis paub txhais los yog yus txhais tsis raug los yog hais tias yus ua npau suav pom tag yus yeej paub hais tias nws txhais tau li ntawd, tab sis yus yeej tsis paub hais tias yog dab tsi yuav tshwm sim thiab yuav tshwm sim li cas. Yog li, yog hais tias yus ua npau suav pom lawm thiab yus txawj txhais, yus paub hais tias nws txhais tau li cas, ces yus thiaj li paub zaj thiab paub ceev faj. Yog hais tias yus nco ntsoov ceev faj ces muaj qee qhov nws yeej los tsis txog yus, nws yeej los rau lwm tus lawm li na yog. Yog li peb yuav tsum tsis txhob saib qis qis txoj kev npau suav thiab txoj kev ua npau suav nws yeej yog ib qhov uas yuav los qhia rau yus tiag tiag hais tias yus lub neej tom ntej nws yuav zoo li cas li na yog. Yog li uas kuv thov kom peb sawv daws los mus tshawb fawb kom peb sawv daws paub txog tej yam uas yus tsis tau pom tsis tau paub thiab kom yus thiaj li paub me ntsis me ntsis rau yus tus kheej, kom thaum twg yus ua npau suav pom tej yam yuav tshwm sim tuaj rau hauv yus lub neej, ces yus thiaj paub hais tias tej zaum yuav tshwm sim tej yam zoo los puas yog tej yam phem tuaj. Yus yuav tsum tau caiv tau ceev faj li ub li no. Tsuas los xaus li no xwb, thov foom koob hmoov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tau txhua tsav yam raws li koj lub siab xav. Yog koj muaj zaj npau suav twg uas xav kom kuv txhais, ces koj sau rau hauv qab no. Yog hais tias kuv txawj txhais los kuv mam li muab coj los txhais rau koj. Nco ntsoov subscribe tshooj YouTube ntawm no tso koj thiaj li pom ua tsaug ntau.